my Bangor clubs sydd wedi bod yn cwffio am y title es blynyddoedd i cael nhw gwylod. Dwi'n meddwl eitha da i weld gyda cyfnogwyr na'r chwaraewyr i ddigwyr, ond dwi'n meddwl na blwyddyn yma di'r blwyddyn lle mae Bangor yn mynd i angos i pob bod o'n i Ewrop yn yma. Ynddo, rwy'n methu disgwyl, dwi'n bod yn treinio'n galad a mae'r ogia gyd yn edrych ymlaen at y season ma'n. Mae'r ogia newydd dod fewn a dwi'n gyd yn dod nabod i gilydd. Mae'r fanbase da yna, dwi'n setlo fewn o dda, so dwi'n edrych ymlaen. I fi, cael o gema a profi fy hun i'r cyfnogwyr a'r manager ddigwyr y rheolwr. Na mae'n gret, dwi'n chwarae cael digon o games a eisiau gwein y ddau o goliau, so neis fyd. Wyna byr ydi erbyn doli gorffan yn y top half a wedi'n gol lle da ni a mynd o fo'na. Dwi'n meddwl gyda ni, mae'n lot o, mae pob yn disgwyl beth mawr o Bangor season yma, sy'n ni wedi, mae'n bod newydd dod fewn a mae'r rocio gyd yn fyny amdano fo, so dwi'n meddwl na'n ni dda yn gobeithio.